Aqelelekile Amabhokobhoko nendebe iWeb Ellis ityeli lesibini ngokulandelelana. Umphatho wezimali uthe thuphe ukuba kungafinyezwa umbhinqo kwinkcitho karhulumente kwiinzame zokubuyisela uzinzo kwizimali. Molweni nonke ekhaya, samkela nani babukeli kwijelo i-DTT. Singaphozisanga maseko, masikhawule siwarhuqa. Zigalelekile iintshatsheli zendebe yehlabathi kumbhoxo Amabhokobhoko wesikhululo senqwelomoya e-OR Tambo International eRhawutini. Zamkelwe ngezibele njengamaqhawe yindimbane yabemi beli ezalise esi sikhululo senqwelomoya. Ekugalelekeni kwawo Amabhokobhoko adla imbadu noonondaba, ukanti ingxelo iza kulandela. Kusenjalo abalandeli bamaBhokobhoko bebesemabaleni eFrance ukuntyontyela amakhwenkwe asekhaya bawuvala umlomo yile mpumelelo. Intatheli yethu uChriseda Lewis babuze ekunyatheleni kwabe OR Tambo International ngale ntsasa ukuba baziva njani ngale mpumelelo abazibonele ngawabo isenzeka. Bona baphendula benjenje. I have arrived! The cup is back with us as we said it when we got there. I'm so happy. I don't know what to say. I don't know what to do. I am happy. We had the best time. I cannot believe the Boks won, even though it was nail biting. It was the most electric atmosphere I've ever experienced. No, it was absolute crazy. 80,000 people. It's insane to see all of them go mad for the Boks. To all our boys, we are saying, Springbok, you made us proud. We love you all, guys. Baba, thank you so much, and thank you for being a great ambassador to our country. Siyabonga kakhulu. Kufuneka umphathi wezimali umnumzana Enoch Godongwana alungelanise iimfuno ezikhulayo zenkcitho nengxaki yokushokoxeka kwengeniso xa isenza uhlahlo lwabiwomali lombindi wenyaka ngomso. Iimali zikarhulumente ziphantsi koxinizelelo ngenxa yoqoqosho lobuthathaka. Umphathi wezezimali uphakamise ukwehliswa kwenkcitho ukuze urhulumente afumane imali yakhe kwindlela ezinzileyo. Uqoqosho luya luba buthathaka ngelixa iindleko zemali-mboleko zonyukile kubathengi nakurhulumente ngenxa yokunyuka kwamaxabiso. Iingcali zezoqoqosho zithi ingxelo yomgaqo-nkqubo wohlahlo lwabiwomali kusenokwenzeka ukuba ibone ukuwohloka okuthile ngokwengeniso karhulumente, inkcitho kunye nokuboleka imali. Abathengi abajongene noxinzelelo lweendleko zokuphila nabo baya kuguqulela kwingeniso encinci kwinqanaba likamasipala. We know that many municipalities and local governments have unfunded budgets. There's a lot of things that they need to get done over the next 3 years that they don't have revenue for, especially because of many of their customers who have gone off the grid, for example, for water and for electricity. Iingcali zezoqoqosho zilumkisa ngelithi ukunciphisa inkcitho yeziseko zophuhliso kunokuba nefuthe elibi ekuhambeni kwexesha. If people ask me what can be done for the government to save money, we have to start with the government, reduce the number of cabinet positions and ministries, and at the same time reduce the number of government departments. Kulindeleke ukuba umphathiswa uEnoch Godongwana athi thaca ingxelo yomgaqo-nkqubo wohlahlo lwabiwomali lwesigaba esiphakathi epalamente ngomso. Amasebe ajongene nezokhuseleko ebambisene kunye nesebe lemicimbi yezemveli eMpuma Koloni athi azinikele ekuqinisekiseni ukhuseleko lwabakhwetha ukuthintela ukusweleka kwabantwana njengoko sekusondele ixesha lolwaluko. Intatheli yethu Abongile Yantyisi isilungiselele le ngxelo. Iyaqhuba ingqungquthela ebanjwe lisebe lemicimbi yezemveli apha ephondweni nejonge incakasana kwimiba yezokoluka. Isebe lezemicimbi lezemveli apha ephondweni lithi alifuni ukubona namnye umntana uphulukana nobomi bakhe esuthwini. Ukusichubela banzi sinayo uthethela isebe uMamkeli Ngam. Tata, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Zeziphi izindululo njengoba sekwisuku lesibini eniphuma nazo apha kule ngqungquthela? Izindululo esiphuma nazo apha kule ngqungquthela zibaluleke kakhulu. Umzekelo, besineekhomishini ezine ebezigxile kwindlela eza kuthi iqinisekise uba abantwana bethu baya esuthwini bephila babuye bephila. Eyokuqala ebalulekileyo yinto yokokuba pha i-security cluster inesigqibo esithathileyo sokokuba pha kufonyishwe okanye kumiselwe i-rapid response team nethe already yaqinisekisa into yokokuba pha amatyala asuka ku-2017 ayaqwalaselwa. Ndithetha nawe nje iikheyisi ezintathu zalapha eBuffalo City sezibuyele back kwiinkundla zamatyala. So linyathelo elibheka phambili eso elinika ingqiniseko uba pha kule ngqungquthela ngenene sawuba nomahluko obuthe gabalala kule season yasehlotyeni apha ephondweni leMpuma Kapa. Ngowuphi umahluko ozoba khona, Mr Ngam, njengoba sibona nje ngoJuni losuka kuyo bekusweleke abantwana abayi-22, ngowuphi umahluko kulo unyaka? Umahluko akhoyo yinto yokokuba apha siqinise zonke ii-key stakeholders zethu. Sinombimbi lwezi-stakeholders olukhoyo apha oluzawuqinisekisa into yokokuba apha kwiindawo zonke, kwiimbombo zone zephondo leMpuma Kapa, iinkokheli zemveli, iicawe, abefundisi, nemibutho yasekuhlaleni isebenzisana norhulumente ngendlela apha eza kubangela uba kungabikho mntwana obhubhayo. Kodwa ke into esiyibethelelayo, no-MEC uZolile Williams kwakunye noPremier wephondo utata uMabuyane babophelela into yokokuba apha abazali ngabo abathatha isigqibo sokusa abantwana esuthwini. Koko kufuneka abazali bathobele yonke imigqaliselo karhulumente ukwenzela abantwana babo baye bephila babuye bephile esuthwini. Lithini kwamakhankatha abanganika abantwana amanzi? Amakhankatha anganika abantwana amanzi siyawabongoza, siyawacenga into yokokuba apha kukophula umthetho kwakunye nomgaqo-siseko ungabanika amanzi abantwana. Kufuneka abantwana banikwe amanzi ngokomlinganiselo weso sizwe. Ayikho into ethi umntwana akanikwa amanzi kasebakhotheni, ngamampunge lawo. Kodwa amakhankatha athi akanika abantwana amanzi, ingalo yomthetho inde, siluqilima, silumbimbi, sawuqinisekisa into yokuba apha siyafikelela kwaba bantu abaphula umthetho, babanjwa, babe nethuba lokuba bavele kwiinkundla zamatyala. Sibamba ngazo zosibini, tata. Mntanenkosi. Mamkeli Ngam nothethela isebe lemicimbi lezemveli apha ephondweni. Ngomhla we-3rd apha kuNovemba liyaqalisa ukuvulwa ixesha lolwaluko kwabo bangafundiyo nabangabhali zimviwo, kwaye ngomhla we-17 kwakule nyanga inye kaNovemba kuvulelwa abo basanokugqiba ubhala, aba bahamba isikolo. Sizithathe ezi ntambo sizibuyisele kuni eRhawutini. Inkali xingetyeni malunga nasembindini wedolophu yase Kudala umbhodama kubaqhubi noosomashishini ukuvalwa komgaqo omelene ne-The Big Hole ngenxa yeentanda ekuthiwa zibangwa ngulo mngxuma wezokhenketho wodumo eMntla Koloni. Kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo. Ngoku sibuyela kwinqaku lethu lokuqala elithi zigalelekile iintshatsheli zendebe yehlabathi kumbhoxo Amabhokobhoko kwisikhululo senqwelomoya e-OR Tambo International eRhawutini. Zamkelwe ngezibele njengamaqhawe indimbane yabemi beli ezalise sisikhululo senqwelomoya. Ekugalelekeni kwawo Amabhokobhoko adla imbathu nonondaba. Umphathiswa wezemidlalo uZizi Kodwa egameni likarhulumente uncome ukuzimisela kwamabhokobhoko, ecaphula kumazwi kaPaul Nelson Mandela ngelithi ngempumelelo iqela limilisele uxolo nethemba kubemi beli. Your performance on the field and being the champions of 2023 World Cup is an expression of the words and wisdom of our former president, Nelson Mandela, when he said the sport has the power to change the world. It has a power to give hope where there was only despair. Ukapteni uSiya Kolisi wenze umbulelo ongazenzisiyo kubemi beli ngenkxaso yabo engagungqiyo kwixesha lobunzima de bayikhusela ngempumelelo indebe yehlabathi. On behalf of the team, we honestly would like to say thank you to the people of South Africa. The support and the videos, as Mr. President said, honestly, after trainings we would see, or after games we would see what's happening back at home. And that's why we made the decision that we've already won the World Cup in 2019. It's not about us as players anymore. What can we play? We always play for South Africa, but we wanted to make sure that this one is for the people of South Africa. UKolisi uthi le ndebe ityala ithemba ngakumbi kubantwana abangathathi ntweni kodwa benamaphupho amakhulu empumelelo ebomini. This trophy is also just for people who come from in tough circumstances in our area, in disadvantaged areas, in areas that are not well resourced. Kulindeleke iqalise ukhenketho lendebe kaWebb Ellis kuqala ePitoli, kulandele iRhawuti neSoweto ngoLwesine. Ilindeleke eKapa ngoLwesihlanu, eThekwini ngoMgqibelo, iyoqhina eMonti ngeCawe kule veki. Obebhala kwiindaba ze-SABC ndinguNdimphiwe Gift Nongqotho. Ukanti lamkelwe ngemivuyo nemigcobo iqela lamaBhokobhoko ngale ntsasa ngelixa ligaleleka kweli liphethe le ndebe yomdlalo wombhoxo yehlabathi iWebb Ellis. Lityeli lesine uMzantsi Afrika uphumelela le ndebe kwaye lelesibini uyiphumelela phantsi kobunkokheli bukaSiyamthanda Kolisi. Ukanti ke ngoku apha estudio sinentatheli yezemidlalo kweli ziko uMduduzi Ndlovu usichubela ngokuthethwa yile mpumelelo lamakhwenkwe kwelo Mzantsi Afrika. Sikwamkele Mdu, khawutsho ingaba ithetha ukuthini le mpumelelo ngobunkokheli bukaSiya Kolisi? Ngicela ngikubingelela kuye umbukeli weTindzaba FM, ngibingelele kuwe Butsia. Lokhu kusho kona ukuthi isinqumo lesasihlalwa ngumceceshi Rassie Erasmus 2019 khathi ambeka kulesihlalo, nanobe bekasho nje lo Erasmus ukuthi labanye bayamlwisa ukuthi kungani abeka Siya, ngoba ngesikhathi ambeka Siya emva kwaloko walimala ngembe ukuthi siye kumidlalo ye Rugby Championship kwabe sesekapteni kwathatha Dwayne Vermeulen nakiwa World Cup eJapan 2019. Labanye bathi Siya uyaphi ngoba usengakalulami kahle, kepha wema naye Erasmus. Kusho kona ukuthi utibonakalisile Siya Kolisi ukuthi kungani angilokulangiko lamuhla, kepha Siya njengoba bese airport nyalo na nyalo basekhona khona ukhulumile wathi kukhuluma ka netinsatheli akhuluma abonga kakhulu iNingizimu Afrika. Ake sive Siya Kolisi usubeke wathini. Each other's culture and learning to mind each other. So yeah, that's what made it so special for us as a group. And then even ululating is just so beautiful. Yeah, so you can call him for bookings for MKD and all those sort of things. Lokhu bhuti kusho wona ukuthi ukhuluma ngokuthi indlela abafana ngayo balicembu bayini na Eben Elizabeth uyasho so yakhona naye kulilitela Jesse Kriel mabaphume ehotel itolo ebusuku ubonakele kunguye lohambe embili awuhlabele ingoma lesithi igwijo nguye lebahamba embili lapha ku Jesse Kriel. Kuyasho ukuthi bayabumbene ngibantu nje labangephandle labancanyana labafuna ukubona leli cembu lichekeka ekhathi bhuti masibuka lokho. Imake Gatsheni ingaba ke ngoku ukuthetha ukuthini ku Rassie Erasmus kanye njengoko wayegxekwa ukuthatha kwakhe sisigqibo, inokuziva njani ngoku? Ngicabanga ukuthi ishaya sifuba na ngicabanga sinalabe bakathi bayamgceka. Ngiyacabanga silamuhla imvo lengingayisho ngesilungu that they've got an egg on their face, ngoba lamuhla ngicabanga ukuthi bayakhona nekubuyela kuye bafisa siyaxolisa kumbe siya besingakaboni ukuthi kumbe ubabone ukuthi labafana bayavana ngalendlela labavana ngayo. Utawuthatha nyalo yena Rassie Erasmus abuyele abe ngumceceshi we-team phinze achubeke nesikhundla sakhe sekuba ngu-director we-Rugby South Africa, njengoba umceceshi Jacques Ninaba soyavalelisa uyahamba uthatha licembu iLeicester yakhona e-Ireland ngemuva kwayo lenzebe emhlabathi. Abantu abangakuya eGatyeni ngolwesibini kule mozulu ingaba kuthetha ukuthini okwingxaki zabantu general abantu banengxaki eMzantsi Afrika? Ingabe ithetha ukuthini le mpumelelo yamaBhokobhoko? Kusho kona njengoba abeka solo asho Siya Kolisi ukuthi lokhu bakwentele eNingizimu Afrika uthi nabaye eJapan bebentela bona bamaBhokobhoko bafuna kubonakala kuvana kwabo, kepha nasebaya eFrance kuloko ngicela kungayichazi kakhulu. Ukhulumile siyena ngaloko Siya Kolisi awusitshela. We always play for South Africa, but we wanted to make sure that this one is for the people of South Africa. This one is for every single person in South Africa, rich, poor, it doesn't matter, and it doesn't matter where you come from, because of the team that we have, which is very diverse team, which is very beautiful as well. We all come from different walks of life. Ningizimu Afrika nginako lengingakusho mina kuwe bhuti, ngithi halala Ningizimu Afrika akukho lokukhulu nalokuhle kusihlanganisa sisive njengaloku nanobe tingcaki tinkinga letinyenti sinato silive, kepha ikhona lokuhle kusijabulisa kancanyana. Lokungijabhisako ibuyile nelo trading bhuti. Wow, Gatyeni nangamso inkosi kakhulu. Bonge bhuti. Sihlabele mgama nendaba zethu. Abatyholwa bemigulukudu ekukholelwa ukuba oko bebebangela udushe kwiindawo zokuhlala zaseNanda eThekwini basweleke kudubulo namapolisa. Elinye ipolisa lonzakele. Kwinyanga ephele abatyholwa abali-14 badutyulwa lwangcelungele kwaseThekwini laze elinye ipolisa lonzakala nalapho. Abakwantsasana bathi bebeqhuba ugqogqo kule ngingqi yaseNanda phezolo emva kokubikelwa ukuba iqela labatyholwa likwindlu ekufuphi neDube Village Mall. Umasipala iSol Plaatje eKimberley eMntla Koloni uyivalile indlela ethungelana neKimberley the Big Hole ngenxa yokuba ingunobangela weentanda emacaleni endlela. Ukukuvalwa kwendlela ibisetyenziswa njengepaki yeteksi kubangele umbhodamo kubaqhubi bemoto noosomashishini. Inkali xingetyeni malunga nasembindini wedolophu yaseKimberley kubaqhubi beemoto. Oku kubangelwa imikrozo yeeteksi nevala indlela malunga neeofisi namashishini. Uxananazo lweeteksi lubangelwa sisigqibo esithatyathwe ngumasipala waseSol Plaatje sokuvala indlela esetyenziswa ngamakhulukhulu weeteksi ukuba zibhake. Oku kulandela uthethathethwano neqela leDe Beers nequmrhu leeteksi zaseKimberley. Amashishini asebenza kulo mbindi wedolophu azityandigila ngelithi icandelo leeteksi malenze ngcono. Our problem right now is that we can't get any clientele coming to our businesses because the taxis are blocking our roads. Kunjalo, abasebenzisa iteksi batyhole abasemagunyeni ngokuvalwa kwendlela ngesaquphe phambi kokuqukunjelwa kweentetho ezimayelana lombhodamo. We don't have a taxi rank as we are speaking, and you can see the town itself, it's a chaos. There's no way out, there's no way in. We don't have any agreement with them to close the road on Friday. Iqela leDe Beers lithi linqubanise intloko nomasipala nequmrhu leeteksi emva kwengqwalasela yoqhekeko olusukela kwi-Big Hole ukuya kuthi ga kummandla weeteksi. Engagements have been convened with both the municipality and the taxi association, and there's consensus regarding the potential risks posed to residents, visitors, businesses and properties of Kimberley, and the urgent need to take action to mitigate the said risks. Lo gama umasipala waseSol Plaatje uthi kuququzelelwa izicwangciso zokutshintsha indawo yeeteksi ziyoba kwindawo engenanto esedolophini. Ukanti ke ngoku apha kumagumbi ethu osasazo sinayo ingcaphephe yentatheli yethu ezobuchwepheshe uSandile Hlangani ke semngcambazise ngezibalasele kumaqonga yonxibelelwano. Mqathi, masikwamkele, khawutsho yintoni etrendayo? Ngaphandle nje kweSpringbok ebesisamkelwa namhlanje OR Tambo abahlali baseMzantsi Afrika, abantu abaninzi bathetha ngale holiday upresident ebethetha ngayo ukuthi uzawubanika nge-15 kaDisemba. Abantu abaninzi ke bathi ke izawuba pointless okanye ayizuba naso isidingo le holiday ngoba iikontrakt uyawubaza abantu bekontrakt bavala nge-15 zikaDisemba. So bayazibuza ukuthi umongameli kodwa udlala ngathi, sawube sivalile ngeyi-15, kodwa ke bakhona bayamkelayo abathi bona bazawube bengekavali ngeyi-15, so bayayamkela le nto yale holiday ngedlanza zabo zozibini. Enye ke into etrendayo uyawuyazi ke le nto kaDr Matthew, finally okanye ekugqibeleni exactly ubanjiwe ke. So abantu abaninzi ke bayazibuza ukuthi kuza kwenzeka ntoni ngoba ke le nto ayenzileyo ngesilungu yoku-impersonata umntu okanye uzenza umntu angenguye lityala elikhulu elo azawuthi ajongene nalo ezinkundleni zamatyala elinomfaka engxakini enkulu, omhlawumbi ke sithetha ngeminyaka ephaa kwi-10. Khawutsho ke Mqadi, yeyiphi ke umfanekiso obukwe kakhulu kwezi yure ezimbalwa? Ikwanguwo ke lo wamabhokabhoko nalo kaDr Matthew ke, because ngela xesha ke ebebanjwa kwesasibhedlele saseGarden City, ividiyo yakhe iye yatrenda kakhulu kwi-social media. Into esifuneka siyijonge ke ikwayiyo le yakhe, ngoba kule nto bendiyitsho ndisithi lityala elikhulu ke ngesilungu uku-impersonata umntu. Asiyazi ke iinkundla zamatyala uba zizawuthini, and asikayazi ke noba uzawuvela nini ezinkundleni zamatyala ukuthi achaze phambi kwesihlangalalo ukuthi uyalivuma na ityala okanye alivumi. Kodwa kweza vidiyo abonakala kuzo zikaTikTok uthi akenzanga nto yena. Tshotsho ubekho Mpundusi, tshaba lexesha. Ngoku masicaphule amagqaba nje ezithe zaqaqamba kwihlabathi. Inkundla yaseNew Zealand ifumanise abalawuli benkampani elawula isiqithi esimhlophe iWakari, nalapho intabamlilo ka-2019 eyasuba imiphefumlo engama-22, uninzi ingabakhenkethi benetyala lokutyeshela imiqathango yezempilo nomthetho wezokhuseleko. The charge under Section 37 is proved and WML is convicted. Kungokunje abakhenkethi basavaliwe ukutyelela isiqithi iWakari ezithe gqolo ukuthwaxwa intabamlilo. Sithi krwaqu eMexico, abahlali bazikhotha amanxeba emva kokuswantsuliswa sisishingitshane uOtis. Como cayeron árboles. Uthi imithi isiphuke neengcambu, kwavaleka iimpompo zamanzi. Bendinkwantya loyiko lwenyikima, kodwa umyeni wam uzamile ukundikhuthaza ndehlise ixhala. Qakatha qelele eArgentina. Abaqhubi bazulela ipetule yokuzalisa iitanki zeemoto zabo ngokufanayo nokuzulela amanzi entlango. Ndilinde iiyure ezine kumngcelele omde wokugcwalisa ipetula. Le meko yenza ubomi bube nzima kakhulu kuthi abashishina ngokuthutha abantu ngezithuthi zikawonke-wonke. Xa siqwela ingqokoqo, ixhama lithe gqi qhaphu kwivenkile yokutyela eBeluit. Le nyamakazi ifike ngexesha lesidlo sasemini kwayiyo egxotha abantu. Ukuba bebesezilalini bebeza kuthi yangena intaka endlini ixhelwe ityiwe kwa oko, kodwa izilwanyana zale mihla zinamalungelo, ungalala ubaliwe. Qongqololo. Iindaba ziphela mawethu, nto nje utshaba lixesha. Masihlangabeze uMathangana ngentsimbi yesixhenxe ngorhatya. Makube xhusibehele.